uzu 5 lak Rohingya koum asé Saudi Arabor zominor mazé. Yar fore dui lombor mazé aiyóre Pakistan. Pakistan hoódde iyanor mazé asé 3 lak 50 házar Rohingya koum asé Pakistan hoódde dec iyanor mazé. Yar fore zaiyóre tin lombor mazé aiyóre ze Malaysia asé, Malaysiar mazé 1 lak 50 házar Rohingya koum asé. Yar fore zaiyóre Thailand, Thailand mazé asé 20 házar Rohingya koum ól asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí óilam de onorar bái Royal Musa Mongsomi. Aijja onorar muúntu bout din bade abar házir ói giyé. Aijja de sai onorar loi hotá hoiyum de, añárar Rohingya zedún koum ól asé, e koum ín hon hon decor mazé hodún hodún asé, yián sombonde hotá hoiyum. Ar e sombonde hotá hoiyum de, ere de asé de approximation. Approximation mani hotá ziín hoiyum ín sóiyi, kintu fere aró kessú add gorí fara asé, mani aijjó report ibá completely no. Kintu ehón zeddúr asé eddúr confirm, ere bútore honó ki nái, bec kom nái. Hér óilde foila first Saudi Arabor mazé óilde uzu 5 lak Rohingya koum asé Saudi Arabor zominor mazé. Yar fore dui lombor mazé aiyóre Pakistan. Pakistan hoódde iyanor mazé asé 3 lak 50 házar Rohingya koum asé Pakistan hoódde dec iyanor mazé. Yar fore zaiyóre tin lombor mazé aiyóre ze Malaysia asé, Malaysiar mazé 1 lak 50 házar Rohingya koum asé. Yar fore zaiyóre Thailand, Thailand mazé asé 20 házar Rohingya koum ól asé. Yar fore zaiyóre fañs lombor mazé Indonesia. Indonesia hoódde iyanor mazé asé age 30 házar accíl, ehón 30 házar ttu 20 házar minus óiye, minus ói bade ehón plus 10 házar asé, kintu aró kessú ore complete goríbolla aró bout manúic táki zaibo, ziín add goríbolla aijjó ziín report man no aiyé. Yar fore zaiyóre só lombor mazé asé, ziyán India dec asé, India mazé 30 házar Rohingya koum asé. Hát lombor mazé aiyóre ziyán Australia dec asé, Australia decor mazé asé 20 házar Rohingya koum asé, kintu ehón 15 házar minus. Yar bade aró kessú add goríbar aró beca beci asé, ziínor aijjó update no de. Yar fore zaiyóre añctho lombor mazé UAE ziyán asé, iyanor mazé asé 30 házar Rohingya population asé dec iyanor mazé. Yar fore zaiyóre ziyán Canada asé, Canada mazé asé 6 házar Rohingya koum asé. Yar fore zaiyóre ziyán Europe dec asé, Europe iyanor mazé asé 5 házar Rohingya koum asé. Yar fore zaiyóre ziyán ekkán Norway dec asé, iyanor mazé asé 300 Rohingya koum asé. Yar fore zaiyóre New Zealand mazé 500. Yar fore zaiyóre ziyán Japan dec asé, Japan iyanor mazé 300 Rohingya koum asé. Ere ziín hoiya, iín bade de asé, dec iyanor mazé aró zedún notun notun manúic ókkol giyé, zendilla Malaysia mazé zat asé, iín aijjó ki no goré, add no goré. Tóile aró beca beci add goríbar asé. Tóile iín óilde approximation, approximation mani hoilam de foila, ziín hoiyi beggún sóiyi, kintu hér bútore aró kessú add goríbar asé. Tóile edún Rohingya iín de asé, añárar bidecor mazé ziín Rohingya asé, híinor ekkán list. Cóno mikká. Tóile hotá iyanor zodi tuáñrattú dolil honó zagat lage de tákile, onora uggwá kitab mazé e jinis iyanor fa zaibo. Kitab uggwár nam óilde Rohingya Chronology Booklet hoi uggwá kitab. Kitab ibá céc ottu zaiyóre e hotá iyanore fa zaibo. Onorattú saite mone hoó de tákile kitab híin mazé sai fariba. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.